Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin syafi'il ummah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati Bapak Syamsul beserta keluarga serta para jamaah, para undangan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam sebuah athar disebutkan, inda dzikril awliya tanzilur rahmat. Ketika disebut para wali akan turun rahmat Allah yang banyak. Rahmat jamak daripada rahmah, artinya rahmat yang banyak. Ketika kita sebut nama seorang wali, ketika dibacakan sedikit apalagi banyak daripada sejarah seorang wali, maka akan turun rahmat kasih sayang Allah yang banyak di tempat di mana manaqib wali itu dibacakan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, setengah orang yang kita yakini, paling tidak kita nama yakini perkara orang, terserah orang aja, ketika nama beliau disebut akan turun rahmat Allah yang banyak, yaitu Abah Guru Sekumpul Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Kita percaya dan kita i'tiqadkan di hati beliau itu merupakan wali Allah, orang yang disayangi Allah, orang yang dicintai Allah. Di mana kita berkeyakinan bahwa Guru Sekumpul itu orang yang disayangi Allah, karena ada tanda yang dinampakkan Allah pada beliau bahwa beliau itu memang orang yang disayangi, dicintai oleh Allah. Apa tandanya? Yaitu banyaknya orang yang mencintai Sidin, banyaknya orang yang begitu menyayangi Sidin, sampai sudah 17 tahun berlalu dari wafat Sidin, kenangan tentang beliau itu terus ada. Bahkan peringatan haul beliau itu semakin tahun semakin bertambah banyak. Dan bahkan bukan hanya terfokus di Martapura, namun juga hampir di setiap daerah ada peringatan haul daripada Abah Guru Sekumpul. Bahkan kita malam ini atas undangan daripada tuan rumah untuk mahanyari rumah Sidin, juga disempatkan membaca manaqib tentang Abah Guru Sekumpul, yang mana tentunya kita berharap dengan sedikit dibacakan manaqib Abah Guru akan turun rahmat Allah yang banyak kepada kita, terutama di tempat ini dan juga orang yang akan mendiami tempat ini dapat curahan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam manaqibnya disebutkan bahwa setidaknya ada 3 sifat dari Abah Guru Sekumpul yang seyogianya kita ikuti. Kalau perkara karamat beliau bukan
kemampuan itu di luar kemampuan kita. Aku jangan menuruti karamat guru sekumpul nang mana ketika terjadi musim kemarau lawas kada turun hujan, guru sekumpul turun sidin ke halaman rumah sidin. Di situ ada pohon pisang, diguyang-guyang sidin pohon pisang tadi. Nah, imbah diguyang sidin pohon pisang tadi, mendadak langit mendung, mendadak langit hitam pekat, lalu turun hujan sin labatan. Nang diguyang sidin pisang aja, nang diguyang guru itu pohon pisang. Tapi pada hakikatnya sidin menggoyang rahmat Allah, menggoyang perbendaharaan rahmat Allah, menggoyang alam, sehingga alam nang asalnya terang, alam nang asalnya itu terang benderang, jauh daripada tanda-tanda cegaran hujan, tiba-tiba mendung, gelap gulita, dan hujan dengan derasnya. Karena apa? Karena bila Allah nang cinta lawan hamba, kuntu yadahu allati yabtishu biha, jadilah aku tangan si hamba nang kucintai tadi, yang mana tangan itu meraba dengannya. Nah, jadi bila Tuhan sayang lawan seorang hamba, Tuhan jadi tangan si hamba tadi. Jadi bujur nang diku secara zahir nang digoyang tuh pohon pisang, tapi ini bukan tangan sembarang tangan, tangan nang ujar Allah, jadilah aku tangannya, sehingga mampu menggoyang langit, langit asa terang menjadi gelap, lalu turun hujan. Nah, itu karamat guru kita. Kada kawa kita meniru goyang pohon, biar nang sampai artinya rabah pohon pisang ada polis hujanan. Lain tangannya orang tangan nang dicintai Allah, mun kita tangan nang penuh maksiat dan dosa, rancak baju japai nang kada karuan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kada kawa kita meniru karamat guru, kada kawa, tapi tirulah sifat-sifat guru, yang mana dengan sifat itu sidin menjadi orang yang dekat dan dicintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, sifat guru itu adalah hubbul ilmi, cinta ilmu. Guru sekumpul itu cinta dengan ilmu. Sidin mulai lagi harus menuntut ilmu dari tingkat ibtidaiyah di Darussalam sampai sanawiyah, sampai ulia. 10 tahun sidin mengaji Darussalam, ilmu aja sidin toh. Dan kada cukup mengaji ke Darussalam nang di sekolahan itu, sidin ke rumah-rumah guru-guru sidin, sampai sidin mengaji ke guru Anang Sya'rani sidin, sambil mengurutakan paguruan, mengurutakan sidin sampai guru Anang Sya'raninya sidin guring, sidin sambil memicikiakan, tangan kanan mengikuti kitab, tangan kiri memiciki paguruan, mengurut di paguruan sambil membaca kitab toh. Nah, jadi guru anak itu modelnya guring, padahal mandangari bacaan si murid sampai tamat. Karena ujar guru bila mengaji anu guru anak itu harus tamat mulai awal sampai akhir. Jadi rata-rata disitulah orang-orang ulama-ulama Martapura menambahkan kitab Kutubus Sittah, Sahih Bukhari, Muslim, Abi Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah gitu. Alim benar orang. Jadi hubbul ilmi, cinta kepada ilmu, guru sekumpul, cinta lawan ilmu. Sampai sidin mengaji itu terus mengaji itu sampai ke Guru Bangil, sidin sampai ke Tulak ke Pulau Jawa. Ini sudah buka majelis di keraton sidin, tetap mengaji, mencari guru murabbi mursyid, sehingga sampailah ke Pulau Jawa, sidin mengaji anu Guru Bangil. Sesudah mengaji ke Guru Bangil, terus sidin menuntut ilmu. Oleh Guru Bangil diserahkan kepada Syekh Amin Qutbi, peguru dari Guru Bangil di Makkah. Jadi di Makkah itu sidin di sela-sela antara menunaikan ibadah haji, sidin menuntut ilmu. Di mana mengaji? Anu Syekh Amin Qutbi. Tempatnya mana? Di motor aja. Syekh Amin melimpahkan ilmu sidin kepada guru sekumpul. Tuntung artinya orang bahaji,
Lalu guru sekumpul beizin boleh, ujar Said Amin, ikam kusarahakan kepada datu ikam seorang Syekh Muhammad Rasyad Al-Banjari. Nah, maka disitulah guru sekumpul dapat bimbingan langsung daripada Tuan Sidin Syekh Muhammad Rasyad Al-Banjari. Nah, kemudian beberapa waktu kemudian ujar Datu Kalambayan, ikam kusarahakan langsung kepada Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi guru itu terus dapat bimbingan langsung daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi artinya kada ampih mengaji Sidin, kada ampih mengaji, terus mengaji. Kita nih namun belum dapat nangkai itu terus saja mengaji. Mengaji jangan ampi, walaupun kita sudah tamat pesantren, walaupun kita sudah tamat apa artinya pondok, walaupun kita sudah mengajar, Nabi menyuruh kita menuntut ilmu sampai liang lahat, sampai mati. Mengguru sekumpul langsung Nabi nama lajari. Kita ini karena kada berdapat Nabi lagi, carilah guru-guru nang merupakan pewaris ilmu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya jangan jauh daripada ilmu, jangan jauh daripada ilmu, teruslah menjadi penuntut ilmu. Sayyidi Muhammad bin Alwi Maliki beliau mengatakan, maziltu taliba, senantiasalah aku di sini seorang santri, senantiasalah aku seorang murid, senantiasalah aku seorang penuntut ilmu. Syekh Maliki mengatakan seperti itu. Jadi yang pertama, sifat guru itu hubbul ilm, cinta ilmu. Yang kedua, sifat guru itu sakha, pemurah. Jadi guru itu Sidin sangat pemurah. Bahkan bila ada orang datang menyarui Sidin maha kuning, terlebih dahulu Sidin kena menyuruh anak buah Sidin untuk mengirim bahan-bahan makanan, bahkan lawan duit-duitnya kepada si tuan rumah itu, tanpa sepengetahuan tuan rumah sebenarnya itu bantuan dari guru seorang. Ada orang miskin datang karena guru, anak mau undang guru, hatinya ini sebenarnya kutup-kutupan nih, akun juga guru tulak kadakan, tapi ia berharap kepada Allah, kada berputus asa daripada rahmat Allah. Datangnya mah ada guru berkisah hendak menyarui guru bertasmiyah nang anak. Guru masuk ke belakang ke dapur, Sidin kiau khaddam Sidin. Jadi Sidin tuh ada orang nak mau menyarui aku bertasmiyah, cari alamatnya di sini ini. Nah, kamu nukar ini padahi bahwa ini sagan acara bertasmiyah, lawan duitnya dijuluki. Nah, jadi begitu artinya sudah beres itu, hari hanya datang guru sekumpul. Nah, tuan rumah ini kadang menyadari bahwa sebenarnya bantuan-bantuan yang datang untuk perayaan akikah daripada anak itu sebenarnya datang dari guru juga. Nah, kita berhaul, kita mahauli guru sekumpul nih. Ini kadang terasa kita sebenarnya itu berkat siapa? Datangan orang membantu, jadi bukan dari kita. Jangan merasa karena kita artinya mahauli guru lalu seakan-akan kita nang ini berjasalah lawan guru karena menggenang Sidin, mahauli Sidin. Kita dimudahkan untuk mahauli guru. Banyak orang memberi banyu, ada orang memberi ini, memberi itu. Itu berkat siapa nih? Berkat siapa? Nah, disinilah sakhanya guru sekumpul itu. Sakha guru sekumpul ini bukan hanya Sidin masih hidup, tapi ketika Sidin sudah wafat pun keberkahan daripada pemurahnya guru ini luar biasa. Ketika haul guru sekumpul di mana-mana rest area. Ketika haul di sekumpul itu mulai dari papan sudah ada rest area.
orang tergerak hati memberikan makanan gratis, pelayanan gratis. Kada bisa kumpul di baru semalam, rest areanya mulai mana? Mulai Muara Bintang sudah ada. Ada nang rest area bensin gratis, pertamax gratis, macam-macam. Itu berkah siapa pendeta? Berkah guru sekumpul. Karena sahaknya, energi daripada sahaknya, pemurahnya guru sekumpul itu bukan hanya Sidin masih hidup, tapi Sidin sudah meninggal pun bisa mempengaruhi daripada orang-orang yang mana orang itu rata-rata kada pernah hadir ke pengajian sekumpul. Orang-orang nang mengadakan tahun aja banyak nang kada suah hadir ke majelis guru sekumpul ketika Sidin masih hidup. Banyak nang kada suah melihat guru sekumpul ketika Sidin masih hidup. Apalagi nang bersalaman, apalagi nang mengaji berduduk lawan Sidin. Banyak nang kada pernah tahu dengan guru sekumpul ketika Sidin masih hidup. Tapi begitu wafat guru sekumpul, energi daripada kemuliaan guru sekumpul mempengaruhi orang-orang sekitar. Jadi sahaknya itu sahaknya itu luar biasa guru ini ketika Sidin hidup. Dan sesudah Sidin wafat pun sahak Sidin ini mempengaruhi kepada orang-orang yang masih hidup. Sebagaimana engkau memberi, maka seperti itulah engkau akan menerima. Karena begitu banyaknya Sidin memberi cinta kepada orang, maka beliau pun banyak mendapatkan cinta. Karena guru itu banyak memberi kasih sayang kepada orang, maka guru pun banyak menerima kasih sayang daripada orang. Itu yang kedua, sahaknya guru. Yang ketiga, guru ini hubbu ahli baitin Nabi, kecintaan yang luar biasa kepada keluarga baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan di Kalimantan Selatan ini awal-awal orang yang mengenalkan kecintaan kepada para habaib itu adalah abah guru sekumpul. Seandainya kadada guru sekumpul yang mengenalkan kemuliaan para habaib, kemuliaan para zuriat baginda Nabi, mungkin kita kada tahu dengan kemuliaan para habaib. Mungkin kita akan menganggap bahwa Habib itu biasa-biasa saja, sama seperti kita. Tapi berkat abah guru sekumpul menyebarkan, mengajarkan kepada kita murid-murid Sidin tentang kemuliaan para habaib, kemuliaan para zuriat baginda Nabi. Akhirnya kita kenal dan ada sedikit, walaupun kada banyak, sedikit dari cinta kepada para zuriat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Amun nang cinta bujur jauh kita, jauh benar masih. Kita ini masih belajar mencintai zuriat. Kita masih belajar kayak apa mencintai para habaib zuriat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mana ujar Nabi, man mata ala hubbi ali Muhammadin mata maghfuran lah. Siapa mati di hatinya ada kecintaan kepada keluarga Muhammad, mata maghfuran lah, dia akan mati dalam keadaan diampuni segala dosa dan kesalahannya. Dan abah guru sekumpul Sidin telah mempraktikkan ajaran itu, bahwa Sidin begitu mencintai para zuriat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan itu diajarkan beliau kepada murid-murid beliau, kepada para penuntut ilmu kepada beliau. Di saat itu orang-orang kada tahu di Habib lagi, di saat itu orang kada mengerti tentang kemuliaan para habaib. Guru telah menyampaikan itu. Nah, mungkin banyak tantangan bahari, banyak orang kada percaya, mungkin banyak nama musuhi, banyak nang kada katuju dan ajaran guru semacam itu, sehingga banyak orang yang mencap guru itu sebagai guru nang sesat. Banyak orang yang menganggap guru sekumpul adalah guru nang sesat ajarannya. Sampai-sampai Sidin
dikeluarkan daripada pondok pesantren Darussalam. Padahal Sidin itu pernah mengajar di Darussalam, tapi karena fitnah akhirnya Sidin dikeluarkan, bahasa kasarnya diampihi dari mengajar di pondok pesantren Darussalam. Tapi nangaran mutiara tetap mutiara, biarpun disiram lawan apapun mutiara tuh, biar disiram lawan kamih kah, lawan pacirin kah, lawan apakah, tetap mutiara, tetap mutiara. Kada berkurang nilai sebuah mutiara nih gitu. Biar disambati orang, biar dihina orang, biar caci maki orang, tetap Abah Guru sekumpul mulia. Bahkan kemuliaan Sidin ini terus bertambah, terus bertambah, walaupun Sidin sudah wafat meninggal dunia. Bahkan haul Sidin semakin tahun semakin berbanyak, semakin berbanyak manusianya, dan semakin banyak orang mengada akan haul Guru sekumpul. Bahkan kada lagi nang wah ini bulan Rajab itu artinya perayaan Isra Mi'raj, pasti dibuatin perayaan Isra Mi'raj sekaligus haul Abah Guru sekumpul. Sebagaimana kita malam ini sembahyang hajat maha nyari rumah sekaligus membaca manaqib Abah Guru sekumpul. Nah, jadi mudah-mudahan dengan berkat sedikit dibacakan manaqib Abah Guru sekumpul, ini rumah dan nang mendiaminya dapat curahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita nang hadir di sini juga mendapatkan curahan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala baik di dunia maupun di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.